אין די מיט ניינציגער יארן פלעג איך מיט מיין פריינד אהרן שווארצמאן, אן אמאטאר אין קינא און א גרויסער אנהענגער פון אידיש, פארן כמעט יעדן פרייטאג פון ירושלים קיין תל אביב זיך טרעפן אין בית לייוויק מיט די אידישע שרייבערס. אזוי זענען פילמירט געווארן די מאנאלאגן וואו די שרייבערס דערמאנען זיך אין זייער לעבן און באטראכטן זייער שאפונג. לאנגע יארן זענען די צענדליגער טאשמעס געליגן אויף דער פאליצע, ביז ס'איז געקומען די צייט און מעגליכקייט די זעלטענע מאנאלאגן ארויסצוברענגען פאר אן עולם. יעדער פון אייך וועט אוודאי געפינען אין זיי אזוינס וואס אים אינטערעסירט עס מער. אבער אונזער צוועק איז קודם כל צו אינספירירן אייך זיך ווענדן צו די ווערק און ביכער פון אידישע שרייבער, אן אנגעזעטיגטער קוואל פון אידישן קיום אין מזרח אירופע, און דערמיט וועט איר אויך פארלענגערן דעם אנדענק פון זייער גרויסן שאפערישן אויפטו. עטליכע ווערטער וועגן זיך. געבוירן געווארן אין א שטעטעלע פון וויניצער געגנט, פאגרעבישטש, אין זיבעצנטן יאר. געווען פאגראמען, איך געדענק זיי פארשטייט זיך ניט, איך ווייס נאר פון דעם וואס טאטע מאמע פלעגן דערציילן. שמואל גארדאן האט באשריבן די פאגראמען אין פאגרעבישטש. אין פינף און צוואנציגסטן יאר זענען מיר אריבערגעפארן אויף ערד ארבעט אין א אידישן נאציאנאלן ראיאן. אזעלכע ראיאנען אין אוקריינע זענען געווען עטליכע. א ראיאן אויסשליסליך א לאנדווירטשאפטליכע. אלע ראיאנען זענען געווען לאנדווירטשאפטליכע די אידישע. געלערנט אויף אידיש. דער מיליציאנער פלעגט מאכן א פראטאקאל אויף אידיש. אלץ איז געווען אויף אידיש. אידיש איז מיין לשון. די שווארצע מוטער נאכט צעריסן ווערט פון וויי. דער שונא ביי די טויערן. פון טיף פון הארץ זיך רייסט א ווילד געשריי, דער שונא ביי די טויערן. אויף גיך צום פערד, די האנט שטאל אן, ס'איז איצט די שווערד, די שפיז, א פאן, דער שונא ביי די טויערן. די מלחמה איז ביי מיר געווען ניט קיין געווענליכע, ניט קיין סטאנדארטע. ס'איז געווען פאר אלעמען שווער. אבער ביי מיר איז זי געווען גאר א באזונדערע. דעם פיפטן אקטיאבר 41, אומגעריכט פאר דער רעגירונג, פאר סטאלינען, דאס לייקנט שוין איצט קיינער ניט, איז דער דייטש צוגעגאנגען, אריינגעגאנגען אין דער שטאט יוכנוב, וואס געפינט זיך ווייניגער פון 150 קילאמעטער פון מאסקווע. דער וועג איז געווען פריי. דער שאסיי וואס פירט פון ווארשע קיין מאסקווע, אנהייבנדיג פון יוכנוב, דאס הייסט פונעם פראנט, און ביז מאסקווע ניט געווען קיין איין מיליטערישע טייל. און דאן האט סטאלין באפוילן צוויי שולן, פאדאלסקער אינפאנטערי שול, פאדאלסקער ארטילערי שול, וואו האבן קיין אנדערע אויטא ניט געהאט, איינהאלטן זיבן מעת לעת דעם דייטש אויפן וועג פון ווארשע קיין מאסקווע. פאר זיבן טעג האט ער אויסגערעכנט וועט ער קענען ברענגען דיוויזיעס פון סיביר, פון אוראל. איך בין געווען א קורסאנט פון דער פאדאלסקער שול. וואס איז דאס געווען פאר א זיבן טאג? ניט זיבן, נאר 12 האבן מיר זיי געהאלטן. קענט איר אורטיילן לויטן רעזולטאט. פון פיל טויזנטער קורסאנטן זענען מיר געבליבן עטליכע מענטשן. איך בין געווען פארוואונדעט, און דעם זיבעצנטן אקטיאבר בין איך אריינגעפאלן צו די דייטשן אין געפענגשאפט. צוויי מאל געפריווט זיך אנטלויפן און ס'האט זיך ניט איינגעגעבן. געכאפט. אויב כאפן א געפאנגענעם ווען ער אנטלויפט, דאס טויט. ווען מ'האט אונז גענומען אין געפאנגשאפט האבן מיר אויך אויסגעגראבן א טיפע טיפע גרוב פאר זיך פאר די וואס זענען געבליבן לעבן. נאר באגראבן האט מען אנדערע דייטשן וועלכע זענען געווען אומגעבראכט דארט. נאכן אנטלויפן פון געפאנגענשאפט בין איך צוויי יאר געווען ביי די פארטיזאנער. צוערשט געשיילט קארטאפל, מען האט מיך אפגעהיט, מען האט מיר געגלייבט. דערנאך בין איך געווארן א קאמאנדיר פון א אפטיילונג, פון א וזוואד. פון א ראטע אויספירער, און צום סוף דער שעף פון א שטאב פון א פאלק. איך האב זיך פארנומען מיט אידישן ווידערשטאנד, אומקום, גבורה. וויל איך אייך זאגן אז קיינמאל קיין פונקטליכע ידיעות, דאס האט א שייכות צו אלע פעלקער, צו אלע מלחמות, נאר וואס איז שייך אידן, וועלן מיר קיינמאל ניט וויסן אפילו אן ערך די צאל וואס זענען אומגעקומען. פארוואס? איך בין אויסגעווען אין אסאך לאגערן, אין דייטשע לאגערן. לאגערן ניט געטאס, ניט אידישע לאגערן, לאגערן פאר קריגס געפאנגענע. טויזנטער אידן האט מען דארט אומגעבראכט. דאס הייסט אויב מ'האט אנערקענט אז דו ביסט א איד, מ'האט אנערקענט, איז אויס מיטן לעבן. ס'איז ניט נאר אויס מיטן לעבן, ס'איז ניט שיסן. ס'איז ניט הונגער, ס'איז אַ שוידערלעכער טויט. ס'איז געווען זייער אַ סך דעסאַנטלער, דאָס הייסט, פֿון דער רויטער אַרמיי, וועלכע זענען איבערגעגאַנגען דעם פֿראָנט אָדער מיט אַעראָפּלאַנען, אָדער אַזוי. סטאַלין איז ניט געווען קיין נאַר, ער האָט געוווּסט, אַז ייִדן וועלן צו די דײַטשן ניט אַנטלויפֿן. די מערהייט, כמעט אלע, זענען אוועק ניט ווי קיין אידן. אויב שוין יא דערציילן, וואלט זיך מיר געוואלט דערציילן וועגן אזעלכע זאכן, וואס אלנפאלס ביי אונז אין געוועזענעם סאוועטן-פארבאנד האט נאך ביז דעם קיינער ניט געשריבן. איך האב געשריבן, אבער ווייט ניט אזוי ווי דאס איז פארגעקומען. איך האב קיין ליגן ניט געזאגט, נאר דעם אמת האב איך אייך ניט געקענט דערציילן. מיין ערשטער בוך האב איך אנגערופן פארטיזאנישע וועגן. ער איז דערשינען אין אכט און פערציגסטן יאר ווען מ'האט פארמאכט דעם פארלאג אמת, און איך מיין אז בלויז געציילטע עקזעמפלארן זענען דערגאנגען צום לייענער. מ'האט פארניכטעט. דארט איז פאראן ביי מיר א קאפיטל וואס הייסט מאדיארן. ס'איז דורך פיל יאר, און אין ניינציגסטן יאר קום איך צום ערשטן מאל קיין ישראל. איך בין געקומען שמחת תורה. און ס'איז מיר געווען אזוי גוט, אזוי אומדערווארט וואס איך האב דא געטראפן. איינס האט מיר געפעלט, כ'האב ניט געהאט מיט וועמען אויסרעדן א אידיש ווארט. זאגט מיר די טאכטער, טאטע, אט איז צוגיין ביזן ראג, איז פארקערעווען אויף לינקס, די צווייטע שטוב איז א שיל, און אין דער שיל ווען איר זאל ניט דורכגיין רעדט מען אידיש. נעם איך מיין אייניקל, מיר גייען אריין אין דער שיל. איצטערט איז מען שוין מער צוגעוואוינט צו געסט פון מאסקווע, דאמאלט ווייזט אויס ווייניגער. מ'האט מיר זייער גוט אויפגענומען. און דערנאכדעם גייט צו צו מיר א איד און זאגט מיר, איך בין דער גבאי פון שיל. אויף דער מלחמה זענט איר געווען? געווען. זאגט ער מיר, איך בין אויך געווען. וואו זענט איר געווען? איך בין געווען, זאגט ער, אויף דער זייט פונעם דייטש. פון וואנען זענט איר? פון אונגארן. איך ווייס אז די אונגארישע אידן רעדן ניט קיין דייטש, קיין אידיש. וויאזוי קומט צו אייך אזא מין גוטער אידיש? איך בין פון רומעניע, דערנאכדעם אנטלאפן געוואוינט אין טשערנאוויץ, נאכדעם אין רומעניע, דערנאכדעם איז די טייל רומעניע איבערגאנגען צו די אונגארן און איך האב געדינט אין דער רומענישער ארמיי, מיך האט מען גענומען אין דער אונגארישער ארמיי. וואו זשע זענט איר געווען? דערציילט ער מיר, זענען געווען אין סטאלינגראד, דערנאכדעם זענען זיי געקומען קיין ווייסרוסלאנד. איצטערט וועל איך אייך איבערשלעגן און דערציילן דאס וואס איך האב געשריבן. אין דריי און פערציגסטן יאר, איך בין דעמאלס געווען א קאמאנדיר פון א ראטע אויסשפירער, באגעגן איך א חבר, פארטיזאן, ער פלעגט זיך פארנעמען מיט אויפרייסן רעלסן, אויפרייסן צוגן. זיי פיר מענטשן פירן צען, צען דייטשן. פרעג איך אים ווער איז דאס, וואס איז דאס? דא זענען מיר געגאנגען, מיר זענען פון דער אייזנבאן, מיר זעען אז ס'גייען דייטשן. האבן מיר געמאכט א זאסאדע, לאמיך עס אנרופן מיטן רוסישן ווארט זאסאדע. און ווען זיי האבן זיך אויסגעגלייכט מיט אונז האב איך געגעבן א קאמאנדע שטיין, ווארפן דאס געווער, שטיין געבליבן און געווארפן דאס געווער. האב איך זיי גענומען אין פיר זעלן לאגער. אלס קאמאנדיר פון א ראטע אויסשפירער האב איך געהאט די רעכט פארהאלטן יעדן פון די וועמען מען ברענגט עפעס זיך דערוויסן וואס הערט זיך ווי אזוי, זאג איך אים לאז זיי איבער ביי מיר, כ'וועל זיי דיר נאכדעם אפשיקן. גוט. וואס האט ער מיר דערציילט דאמאלסט וואס איך האב זייער גוט פארגעדענקט, אז האבן זיי געפירט, האבן זיי אראפגענומען, האבן זיי די ביקסן איבערגעלאזט ביי די מאדיארן, נאר די שלעסער האבן זיי ארויסגענומען. צען ביקסן און אכט שלעסער. וויפיל מיר האבן ניט געקלערט וואו זענען אהינגעקומען צוויי שלעסער פון ביקסן. כ'ווייס, זאגט ער, אפשר געכאפט, אפשר ניט באמערקט. צען ביקסן און אכט שלעסער. די מאדיארן האבן זיך אויפגעלאזט. דאס איז געווען א קאמאנדע וועלכע האט באדארפט גיין אפזוכן הייזער פארן שטאב, דאס הייסט אז פון באברויסק איז ארויסגיין א גרויסע טייל, און דאס גייט דער קווארטירמייסטער מיט ניין סאלדאטן וואס וועלן אין די דערפער אויסזוכן גוטע הייזער ווי ס'זאלן זיך אפשטעלן די סאלדאטן. כ'האב פארהאלטן זיי איין טאג, צוויי טאג, איך רעד די גאנצע צייט מיט זייער עלטסטן, ער איז א לינגוויסט, א פראפעסאר, קלוג. איך קען ניט קיין מאדיאריש, אבער מיר רעדן, ער קען גוט דייטש, איך קען ערגער, אבער מיר פארשטייען איינער די צווייטע. און ערגעץ אויפן צווייטן טאג זאגט ער מיר, איך פרעג ביי אים וויפיל האט איר באטאליאנען? זאגט ער פיר. און איך האב געוויסט אז דער פאלק איז געקומען ניין, דריי האט ער מיר געזאגט. איך האב געוויסט אז דער פאלק איז געקומען מיט פיר באטאליאנען. הייסט עס אז ער לייגט. און מיר האט זיך אזוי געוואלט זיך ראטעווען. נו, נאך די מלחמה אפשר דארף מען ניט דערציילן אזעלכע זאכן. די פארטיזאנער האבן ניט געקענט נעמען אין געפענגענשאפט. האט מען גענומען איז ער שוין טויט. איינמאל און א צווייט מאל זאג איך אים, לודוויק אפשר זענט איר געווען פיר באטאליאנען? זאגט ער, דריי, נאר דער פערטער א אידישער. גוואלד, וואס הייסט א אידישער באטאליאן? זיי קעמפן אויף דער זייט פון דער דייטשן. זאג איך אים, דערקלער מיר וואס הייסט א אידישער באטאליאן? זאגט ער, אין יעדער פאלק איז פאראן א אידישער באטאליאן. אויב ס'איז מלחמה, אויב ס'איז א געפאר, גייען זיי פאראויס. אויף א מינע וועלן זיי זיך אויפרייסן. אויב ס'איז רואיג, מיר שטעלן זיך אפ, מאכן זיי אליין פאר זיך, רינגלען זיך ארום מיט שטעכדראט. ס'איז אן ארבעטס באטאליאן. מיר זיינען געפינען זיך ניט ווייט פון דעם דארף וואו מיר האבן זיי גענומען, און אין דארף האב איך א גלח וואס ביי וועמען ס'באהאלט זיך אויס א אידיש קינד, און וועלכער טוט פאר אונז זייער אסאך. פרעג איך זיך אן ביים גלח, ווי באציען זיך די מאדיארן צו די אידן? ענפערט ער מיר, ווען מ'זאל יעדער קאמאנדיר זאל זיך אזוי באציען צו אידן ווי דער פאלקאווניק, וואלטן די אידן אויסגעלעבט. ווילט זיך מיר אים נאכאמאל אפצאלן מיט עפעס גוטס. כ'וועל אייך ניט דערציילן קיין איינצלהייטן. דעם ערשטן מאל מסתמא פון גאנץ ווייסרוסלאנד, בעת מ'האט די דאזיגע צען מאדיארן, מ'האט זיי אפגעלאזט צוריק, מ'האט זיי באצאלט פאר די ביקסן, אויפן עק וואלד, מיר האבן זיך צונויפגערעדט, איז ארויסגעקומען דער פאלקאווניק מיט צוויי וואכלייט, איך בין ארויסגעגאנגען מיט צוויי אויסשפירער, איך האב אים איבערגעגעבן די זיינע מאדיארן, איך האב שוין דאמאלס געהאט א ראדיסט נעבן זיך, גיבן מיר איבער קיין מאסקווע אזוי און אזוי אז נאך סטאלינגראד זענען די מאדיארן געקומען אין ווייסרוסלאנד, די דייטשן האט מען אוועקגעשיקט אויפן פראנט און אט אזא מין אזא מין פאל. דער פאל איז נאך באשטאנען אין דעם וואס ביז מיר האבן אפגעלאזט די מאדיארן האבן מיר זיך איבערגעשריבן מיט אים און ער האט אנגעשריבן אזא מין בריוו, איין אומגליק האט געטראפן אייך, אייך האט ער געמיינט רוסן, אז איך בין א איד האט ער ניט געוואוסט, און אונז מאדיארן. נאָר איר שלאָגט זיך מיט די דײַטשן, און מיר מוזן זיי דינען. וואָס טוט מאָסקווע? אַלע טאָג פֿלעגט מען דרוקן. סוואדקעס, אינפארמביורא, שטעלט מען אריין ווארט אין ווארט ביי זייער לשון. אויפן צווייטן טאג האבן די דייטשן ארומגערינגלט דאס דאזיגע שטעטל, ליובאניטשי, אמאל איז עס געווען א אידיש שטעטל נעבן באברויסק, מ'האט זיי אלעמען אוועקגעפירט. עטליכע אפיצירן מאדיארישע האט מען אנגעטאן אויף די הענט נארוטשניקעס, מער איבער דעם גורל פון דעם פאלק ניט געוואוסט. אז איך באגעגן דעם אידן און ער זאגט מיר איך בין פון אונגארן, איך האב געדינט ביי די דייטשן, איך בין געווען אין סטאלינגראד, דערנאכדעם אין ווייסרוסלאנד, טראכט איך צו ווייסט ער ניט עפעס, צו האט ער ניט קיין שייכות צו דעם, פרעג איך אים וואו זענט איר געווען אין ווייסרוסלאנד? געדענקט זאג איך אים אויב כ'וועל אייך דערמאנען פינף זעקס שטעט. די פערטע שטאט האב איך אים אנגערופן באברויסק, באבר, באבר, באבר. קלאר איך האב אויסגעקלארט אז דאס איז ער געווען אין דעם פאלק. ער איז פון דעם באטאליאן. זאג איך אים, נו, ער דערציילט מיר שוין ווי ס'איז געווען און דערציילט ווייט פון אים אז ס'איז געווען א איד א פארטיזאן, ס'איז שוין אוועק א לעגענדע, און אז א אידיש מיידל פלעג אים טראגן עסן, קיין אידיש מיידל האט זיי עסן ניט געטראגן, דער גלח האט געהאט רוסישע מיידלעך, ווייס-רוסישע, וואס האבן זיי געפריווט. פרעג איך אים, ווער פון די אידן, יע, זאג איך אים, ס'איז געגאנגען צען מאדיארן, זאגט ער מיר, וואס הייסט ס'איז געגאנגען צוויי מאדיאר, צען מאדיארן? מיר זענען געגאנגען פאראויס, צוויי אידן זענען געגאנגען פאראויס, זאג איך נו ביקסן האט איר געהאט? געהאט, נאר די שלעסער האבן מיר איבערגעלאזט אין גארניזאן. אז דאס איז געווען די צען ביקסן מיט די אכט שלעסער. ס'איז א ווינט וואס רייסט אויס גאנצע גליק. ס'איז א ווינט וואס בויעט אין געביט. מיר בויגן זיך נאר וועלן אויפשטיין ווידער. מיר מוזן ווייטער שפאנען ווידער גיין. מיר שפאנען צום בעסערן מארגן. מיר גייען צו אנדערע טעג. און כאטש ס'איז די וועג נאך פארבארגן, דאך ציט זיך פאראויס אונזער וועג. עס שמייכלט פון ווייטן א וועלט א באנייטע, צעצויבערט, צעבליט און צעבלוט. מיר זיינען די גלויבער אין אָט אָט דעם צויבער, מיר ווייסן אויף זיכער עס קומט. מיר זיינען די גלויבער אין אָט אָט דעם צויבער, מיר ווייסן אויף זיכער עס קומט. איך ווייס ניט קיין איין אידן וואס האט זיך געראטעוועט וואס ער זאל ניט האבן קיין רעטער. וויפיל מיר זאלן ניט רעדן וועגן אנטיסעמיטיזם, וועגן באנדיטיזם, נאר קיינמאל טאר מען ניט פארגעסן אין די מענטשן, ניט קיין אידן, וועלכע האבן איינשטעלנדיג זייער לעבן געראטעוועט א אידן. איך האב אנגעשריבן, כ'ווייס ניט, דער בעסטער, דער אלנפאלס דער גרעסטער בוך מיינער וועלכע איך האב געשריבן כמעט די גאנצע צייט, הייסט ווען ניט די פריינד מיינע. אז דאס איז דער נאמען. דאס הייסט אז איך דער איד וואלט ניט געקענט פארבלייבן לעבן ווען ניט די פריינד. צום גרויס באדויערן מיין איך אז איצט זענען אסאך ווייניגער פריינד אזוינע ווי ס'איז געווען דעמאלסט. און צום סוף א קאפיטל וואס מ'ווייסט אבסאלוט גארניט. פאמיליע לאגער. שטיל קומט אום דער אומבאשיצטער, אלע שווייגן שאַ. ס'איז א דור א בייזער איצטער, און א צייט אזא. ס'איז א דור א בייזער איצטער, און א צייט אזא. יאָגן כמאַרעס, שוואַרצע כמאַרעס, איבער באַרג און טאָל. דאָ אַ המון, דאָרט אַ פּאַרע, ערגער ווי אַמאָל. דאָ אַ המון, דאָרט אַ פּאַרע, ערגער ווי אַמאָל. פאמיליע-לאגערן הייסט אז ווען מ'האט אנגעהויבן אומברענגען די אידן, אדער אפילו נאך אין די פארדעם אין די ערשטע טעג, באזונדערס אין ווייסרוסלאנד, דארט ווי ס'זענען געווען וועלדער, זומפן, האבן א גרויסע טייל אידן זיך געראטעוועט. מ'האט געשאפן דארט ווי ס'איז געווען פארטיזאנער פאמיליע לאגערן. דאס איז געווען דער לעצטער, דער איינציגער באסטיאן ווי ס'איז נאך געווען א האפענונג זיך ראטעווען. וואס איז געווארן מיט די פאמיליע לאגערן האט נאך קיינער קיינמאל ניט געשריבן. נאָר אויב שוין אומקומען איז בעסער העלדיש צו פאַרגיין, אויסשטרעקן דעם האַלדז צום מעסער, ניין, אָ, קיינמאָל ניין! אויסשטרעקן דעם האַלדז צום מעסער, ניין, אָ, קיינמאָל ניין! אַ די פֿאָטאָקאָפּיע, אַן אַרטיקל פֿון דער צײַטונג אײניקײט, האט מיר צוגעשיקט א חבר. אלנפאלס צוגעדריקט איז דאס געווען ווען איך האב זיך נאך קיין מאסקווע ניט אומגעקערט אין דער צייטונג ניט געארבעט. דא ווערט דערציילט וועגן דער פרוי חיה בערקאוויטש, אדער בערקאוויטש אפשר איך רעד דאך ארויס ניט ריכטיג, פון דעם פאמיליע לאגער פון די באברויסקער אידן אין דעם ראיאן וואו איך בין געקומען צו די פארטיזאנער, דאכט זיך אז זי איז די איינציגע וואס איז לעבן געבליבן. דערציילט זי און א זשורנאליסטקע פארשרייבט, איך וועל אייך איבערלייענען עטליכע שורות, קען זיין אז ס'איז געדרוקט ווען די מלחמה גייט נאך. זי גייט איבער די הייזער, ניט אין יעדער שטוב אין די דערפער, מ'האט שוין דערהרגעט די מאן, די קינדער, ניט אין יעדער שטוב לאזט מען זי אריין, און דא טרעפט זי אין א שטוב ווי מ'האט איר זייער גוט אויפגענומען, מ'האט איר אנגעהאדעוועט, מ'האט געזען אז זי איז נאך הונגעריג האט מען איר פארשטופט אויפן אויוון מ'זאל זי ניט זען, און געגעבן נאך איין קארטאפל. ליגט זי אויפן אויוון ביינאכט און ס'קומט אריין די וולאסט. נו, ס'איז צו ס'איז דאך איר סטאראסטע צו דער בורגומיסטער, און רעדט מיט דער באלעבוסטע אז מארגן טרעטן ארויס די דייטשן און גייען אזא מין אזא מין וואלד א פארניכטן די פארטיזאנער, און דערפאר וועט גיין דער גאנצער גארניזאן פאליציי פון דעם דארף. ליג איך אויפן אויוון, דאס לייען איך שוין ווי זי ווי זי שרייבט ווי זי דערציילט, און עס קלאפט מיר א צאן אין א צאן, גוואלד! גוואלד! גאט מיינער, טראכט איך מיר, גיב מיר א נארישער אידענע כח און שכל, וואס האט דערוועכט מיין לעבן, אויב מען וועט זיי אלעמען אויסהרג'נען? און אזוי מיט דער זאק אויף דער פלייצע, זי איז אראפגעקראכן פון אויוון און איז אנטשלאפן געווארן, זי האט זיך ארויסגעגאבן א שטוב ווי זי קען וואוינען, ווי מען גייט היינט אויס מיטן זעקל אויף דער פלייצע, מיטן שטעקן אין האנט, בין איך ארויס פון דארף און זיך געלאזט צום וואלד צו. כ'לאז ווידעראמאל איבער, ס'איז א גרעסער מאטעריאל. פון מיינע רייד האבן די פארטיזאנער באגעגנט די פאליציאנטן און זיי צעהאקט אין קרויט. דארט האט איז געווען אויך מיינער א קרוב, כ'האב אים אויך געראטעוועט. און ווייטער דערציילט זי שוין וועגן אן אנדער פאל. איך האב אכטונג געגיבן אויף פארוואונדעטע. פלעג איך זיצן גאנצע נעכט דעם דערלאנגען א טרינק וואסער, דעם פארריכטן די קישן, געווען ביי מיר אזא מין פאל. דער קאמאנדיר פון שטאב לעוו, ער האט מיר וועגן דעם א פאפיר ארויסגעגעבן, אט האט איר עס, האט מיך ארויסגערופן און פארגעלייגט פארבלייבן אין דארף מיט איינעם א פארוואונדעטן פארטיזאן, מיטיא האט מען אים גערופן. דער קאמאנדיר האט מיר פארזאגט, זע, ראטעווע דאס בחור. איז וואס זשע מיינט איר? האב איך אים טאקע געראטעוועט? מיטיא האט זיך אזוי צוגעוואוינט צו מיר אז ער האט מיר גערופן מאמע, און דער קאמאנדיר לעוו האט מיר א קוש געגעבן. זיי האט ניט געוויסט אז איך בין א ליטוואק, און די פארטיזאנער האבן ניט געוויסט אז איך בין א ליטוואק. מיר האבן געהאט א פילאלאג, א לינגוויסט, א פרעכטיגן, פאלקאוויטש, ער איז געווען דער הויפט רעדאקטאר אין אמת. ער איז אוועק אין דער אפאלטשעניע און אריינגעפאלן צו די דייטשן אין געפאנגשאפט, און ס'חזר'ט זיך איבער ווארט צו ווארט, איר רעכט ווי די צוויי וואכמאנען רעדן, אז פארטאג גייט איבער זייער טייל די דיוויזיע אין אנגריף אויף דער רויטע ארמעי. ווער עס האט א אהנונג וואס ס'איז זיך ראטעווען פון געפאנגשאפט, ער וואלט זיך קיינמאל ניט געראטעוועט. נאר דער ווילן ווארענען, דער ווילן נקמה נעמען אינעם דייטש. פאלקאוויטש איז אנטלאפן. אין איין און פערציגסטן יאר האט סטאלין מיט קיין לענין ארדן זיך ניט געווארפן, ער האט אים באקומען. דאס רעדט מען וועגן פאסיווקייט פון אידן. העכער פופציג יאר האב איך געזאמלט מאטעריאל וועגן טויט לאגער סאביבאר און פארגעקומען איז עס אזוי סוף 43 אדער אנהייב 44 באגעגן איך א גרופע דעסאנטלער וואס גייט פון פוילן. און א באקאנטע מיידל וועלכע איז שוין ניט איינמאל דורכגעגאנגען דורך אונזער ראיאן, זי לעבט אין מאסקווע, דערציילט מיר אז אונטער כעלם איז געווען א אויפשטאנד, צי אין כעלם איז געווען א אויפשטאנד, און מ'האט אויסגעהרגעט די דייטשן און מ'איז אנטלאפן. איך האב געוויסט אז אין כעלם געפינט זיך א גרויסער לאגער פאר קריגס-געפאנגענע. אז דארט געפינט זיך א אידישער לאגער סאביבאר האב איך ניט געוואוסט. וואס האט זיך אויסגעלאזט אז דער אויפשטאנד איז געווען דעם פערצנטן אקטיאבער אין סאביבאר, אט אנהייבנדיג פונעם דריי און פערציגסטן יאר זאמל איך מאטעריאל וועגן סאביבאר און דרוק מאטעריאל וועגן סאביבאר. דאס איז געווען א לאגער. דאס איז געווען א אויפשטאנד וואס די וועלט האט באדארפט רוישן מיט דעם. אין אסאך לאגערן זענען דאך געווען אידן, און זייער אסאך אידן, אדער כמעט ווי אלע אידן, ווי טרעבלינקע לאמיר זאגן. מיט וואס האט זיך אפגעטיילט סאביבאר? סאביבאר איז געווען אן אקאדעמיע ווי מען האט געקריעט עסעסעווצעס. אין סאביבאר איז פארגעקומען דער אויפשטאנד אין דריי און פערציגסטן יאר אין אקטיאבער חודש, אין צען חדשים פאר דעם ווי דער פראנט האט זיך דערנענטערט. ס'זענען געווען אויפשטאנדן, אבער פרילינג, הארבסט אין קומענדיגן יאר, ווען די ארמעי איז שוין געשטאנען אין צען צוואנציג קילאמעטער ס'איז געווען א אויפשטאנד נאך פריער ווי אין איך רעד שוין ניט פון ווארשעווער געטא, ווי אין סאביבאר איז געווען אין טרעבלינק. אבער אזא אויפשטאנד, מיט אזעלכע רעזולטאטן, דאס הייסט די אויפשטאנד מענטשן האבן זיך געפריווט ראטעווען, באזונדערע מענטשן. אין סאביבאר איז געווען א אויפשטאנד ניט אויף אנטלויפן. אין סאביבאר געווען א אויפשטאנד אויף פארניכטן די עסעסעווצעס, אויף ארויספירן קראנקע, אלטע, אלעמען. דער אויפשטאנד איז געווען אזוי פילע קריך צוגעגרייט, אז ביז היינט איז שווער זיך פארשטעלן ווי האט עס געקענט פארקומען אזוינס. ווילט זיך איבערליינען פיר שורות, פיר און ניט מער. ס'איז פון יצחק קאצנעלסאנס דאס ליד פון אויסגעהרגעטן אידישן פאלק. איך בעט אייך, פארגעדענקט די דאטע ווען ער האט אנגעשריבן די דאזיגע שורות. קומט אלע פון טרעבלינקע, פון סאביבאר, פון אשווענטשים, פון בעלזשעץ קומט, פון פאנארי און פון נאך, פון נאך, פון נאך, מיט אויגן אויפגעריסענע, פארגליווערט א געשריי, א גוואלד, אן א שטים, פון זומפן קומט, פון בלאטעס, איינגעזונקען טיף, פון פוילן מאך. אט די שורות האט יצחק קאצנעלסאן אנגעשריבן דעם פיפטן אקטיאבער פון 1943. אין ניין טעג ארום זענען זיי געקומען. געדענק, מיין טאטע זאל זיך מיען, האט נאכן עסן לייגן זיך פון טיש די ברעקלעך ברויט צונויפגעשארעוועט און זיי אין מויל אריינגעווארפן פלינק. איך ווייס די יארן מאכן קליגער, געקומען איז די צייט פון דעם פארשטאנד אז אין א ביטער טראפנדל פון הונגער דערטרינקען ווערן קאן א גאנצער דור. מיין טאטנס דור פון צער אן אנגעליטענער, געיאגט אויף וועגן פון מלחמות בלוטיגע, ער גייט שוין אונטער באלד ווי טאג פארשניטענער, צעבראכענע צעקרישלטע גורלות, און ווי פון טיש פון לעבנס-פעלד פארוואקסענעם, די לעצטע ברעקלעך פונעם דור פארשוואונדענעם, דער ווינט פון אייביגקייט צונויפגעשארעוועט, און איצט ווי שטערן שיינען זיי אראפ. און ווי פון טיש פון לעבנס-פעלד פארוואקסענעם די לעצטע ברעקלעך פונעם דור פארשוואונדענעם, דער ווינט פון אייביגקייט צונויפגעשארעוועט, און איצט ווי שטערן שיינען זיי אראפ.